Бисмиллахир-рахманир-рахим. И дӀо боьхна меттехь боьттина тӀулг бу. Ӏумар хьалаволчохь. ХӀинца эццигахь боккха пен бу боьттина дуьхьал. И дӀогахь а боьттина пен бу, хьехаш ю, нартолаш ю. ХӀара меттиг цхьа шакепара меттиг ю-кх. Иштта нартолаш ю, ког баьккхинча. Кхузахь тӀулгахь йина майда ю кхузахь. Хьан хетарехь, хьан шай хӀума йина цаьрга. ТӀулгахь йина майда ю чӀогӀа хаза. ХӀара цхьа культовый меттиг хилча тера ду кхера. Къилбане дӀайирзина ю. И къилбане йирзина ю. Аса тӀехьа чохь и шадерг а мелхаш ду-кх. Кхузахь миш дукха дац уьш, цу тӀехьа чохь долчуьнга хьаьжча. Дац? ХӀоъ, и дац. Хов. И? Иза тӀедахь хьовса вай цига. И до хьагуш къербеча ю, до чохь кхерги ю. Осухи ю ду дохуш. Нога акъбаса эсалшка галай Ӏам. Иштта хьагуш меттигаш ю кхузахь. Хилла цигахь, чоь хилла.